Kai laplo jo, anparke kadokave aphan sitame Happy Diwali. Anpar Happy Diwali. Hello everyone, pini akimi video along nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini avideo abangke neli la laipat pen pha-oksi tunponji pu ho, lasi nelitum bari alaipat lo labangke, amatsi non abangke neli bari arlo vangsi la laipat nangchoveponlo jo. Anparke laipat pen pini pha-ok chotunponji pu, lasi nanglitum kecheng pen jojitik an nanglangdunpo pusi ningthelo, tangte nanglangdun-ikbom moi. Laipat keve jo nonke laipat pen pha-ok tun nangpo. Pak thipikpi dei. Anke neli laipat champonpo. Lapu ke pha-ok sitame neli arnu ponbomlo jo. Anparke pamu pen ke neli paklangponpedetlo. Lasi non abangke la arnu ponbomlo, anparke nonke lai jokdunpo pulo. Lasi pini abangke Diwali anong avelo. Amatsi Diwali ta neli mo-an lason amasapso sitame bonaiponji, lasi nanglitum nanglangdunbomnoi. Non abangke neli laipat jokdunthupo, neli champon-et pen non abangke hedi dak lapu heveng pongpongsi jokdunpo pulo, mane hedi fresh fresh ahan lo lake, chome-ik-opo dei. Nanglitum ninghang ma hanghe, neli ke ninghangpik, laipat pen pha-ok hedi, lason pu heveng pongpong nangpo hedi. Anparke non abangke fresh fresh ahan lo, bari ahan lo lake, dovai sitame pipelo, anparke nonke neli malomso apor dipon plukpo. Dipon-et pen non abangke kangputhulo, anparke nonke neli ingvoiponthubompo. Lasi pinongve ahan ke lasi chotunponlo, alam abangke pinongve ke Diwali dei, nanglitum sitame chini-ik kurlo. Anparke la nelitum sitame masapso vet sitame hemsi ning cheparongponji pu, amatsi hedi pinongve ke neli saki milur sitame thordunji. Anparke lapu sitame laipat sitame ingvoiponbomlo jo. Anparke laipat ke rop-o dei, laipat ke hedi, mane kejokdunde do-o sitame arvo ahan ke ropdet mati dei, amatsi masapso vet asonlo jo arvo abangke, bonsitame choklo, lasi neli nonke diponthupluplo, anpar abangke ingvoiponthulo jo. Mane hedi neli dak ke masala sitame pidun-o-elo pini abangke, hanso rosun jokchotpo. Pu abangke neli lang adung ke nangpaklang-ik-edetlo, kemen pu apor holo labangke jo. Pha-ok sitame kemenlo jo. Mane ason hedi, angsi sitame chekomlo mati dei, amatsi pha-ok sitame kemenlo. Anpar abangke kecho-an vetlo jo. Kosonlo jo. Chome-opo dei, nanglitum ninghang ma hanghe ma jo. Nanglitum ta chetun-iktha, komat ma chetun telang atum abangke. Men-etlo pha-ok sitame, anparke non abangke phengnu-en nangpo neli. Mana chokpo dei aro. Hai dak gate along phengnu romsompo pulo ho. Pinongve hedi saki milur thordunji aphan hedi. Anparke lapu ke erong lo. Erong lo, pare hapu erong lo. Erong lo lalo. Adik pik ang lo, pasar na hapu. Dak hapu, pare. Nonke lang chingdu tang-etlo, anparke nonke ready laplo, non abangke saki milur thorthupo, anparke hadak pamuhong hedi, phengnu kesom adelo, non abangke milur bidamthupo, anparke nanglangdunthunoi. Rose ta ready laplo jo, Jiras. Pare hong sitame light logai laplo. O Jir, vang vang oi. Ha? Dak hong milur logai damthunang. Anparke saki milur thor-etlo jo. Pui ke thorloklo jo. Rose ta. Thorloklo ma Rose? Ong lang tha ante. Baji, nang hadak pan dei. Like time map chok lo ini. Tu map chok se. Nang pakar tu nang dah. Okay. Ya. Apa ya? Jaga. Anparke watlap lo, anparke kadokave aphan sitame Happy Diwali. Anparke itum ke la puja ke la Diwali jodel lote, anparke puja ke kangton lo. Anparke kadokave aphan sitame Happy Diwali pajirlo. Happy Diwali, anparke. Koson ne bom aphai ma he? Ne he, sir sir abom te aphai. Okay. Sir abom nga aphai he. Ha, riduk di. Pare. Anbangke bom aponpo di. Patang lam hinang di. Lalo saki kai laplo jo, anparke kadokave aphan sitame Happy Diwali. Anparke non abangke nelitum pilo decorate tang-etlo. Tang-etlo, anke non abangke, oh, pilo puji ke. Sir sir. Sir sir, oh, apo. Sir sir, apo, apo. Bom nelitum apo. Pare non ke sir kato apo. Oh. Happy Diwali putu ta, ta. Happy Diwali. Jali kan dojo. Pare non abangke. No. Bom apa? Happy Diwali. Happy Diwali. Happy Diwali. Yeah, yeah, yeah. Bro, sente na lo. Jalika, Happy Diwali. Happy Diwali. Jalika. Jalika, koson lo nangke? Sini, sini deh. Ha? Wow. Wow, kelang me di. Non abangke beleng lo chokoro lo di. Chokoro kai lo de ros abangke. Anparke sajir abangke kelangdun abang lo Sarlika ke. Lang ta Sarlika yo. Cholo ros. Cho chile ma cholo. Wow, kelang me. Anparke pilo puji ke. Ros abangke ketang lo. Kedampo. Happy Diwali ta kejut lo, anparke Deepavali ta di. Dah. Chalo, anparke non ke tang-etlo, hem chedam thupo di. Wow, Sarlika. Nang phere ma phere re, nang hem chedam ma chedamde ma. Dam nangne lo de. Jut der pik bo. Di. Ya, ya. Sarlika. Nangve hem damdelo ma oi? Damdelo. Anparke bom pangbop-etlo di itum. Lalo pini masap suve sitame hedi ning cheparong ponlo mane, la-an la-an ke kali netum ke muthe hedi masap suve sitame la osomar atum aphan ning parong pon jo. Lalo pini video ke la-ansi neli ington-ik kokpo. Next video le chetong-ik lonang te kadokave aphan sitame bye bye.